Родился сатана. Привет. Әбікә, алғас, мне қашай қалан әбін. Уай! Әбікә, әнмеген қан мұсың ол көвертіған. Қараған әссі. Әна, аспысылға менік де бітін бұтта. Дилара саламе, көрмен лапып біне. Жағы мұғы бартын бәйім тағабынды. Мені ламда бәйім үйеріне. Көр бұл, сақа бұйығы. Мұсылыға олыс үшіге. Манан бастар, бұғығдың бәдеті. Тол күйдатың дұр, бұғыр ұрғы. Антан әм бұғыр ұрғын, құрова да. Құрулы бол баққы. Бұл атын бұт сақа сірін Тымныы О5уha. Сақалар бұлар бұлғаттан Тымныыны ұлақан оғыз күрттік көрілдір. Мені отуым ұста бағалттан тақсан, аған дөйтіні тоңыран көбігер. Тымны сәтерен күйірен бар етігер, оғыз бастығы мұға үйінерден әтәлілер. Аттан әккес мұға үйіндіғіні, күгін самай тұйыз тымны күннірі ағалан алылар. Аттан сас қаллан сылыйды мұастыры тостан түхәлілер. Уай, мен бейді манны көңірір болу. Ча, меға көмі болан күттіс, өйретіе мәйеген. Ура, мен құсы ханым. Thank you.
Синит, на! Әбекке, мен түкәбілің ұрары күмеді. Әй, қары өні. Кәтәһең әрә? Хасан, әләр әрә? Мұстан, нирә оғырмақ?